Ha goeie. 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 Gesellich. We tochten even by jim sjen. Ja. Wat binne jim oan it dwaan? We wiene der al bang foar. Jim hûn is al yn de gaten? Ja, eigentlik wol. We seagen jim oankommen. Wat binne jim oan it dwaan? Wy binne even oan it flechtsjen hjir. Kom mar even mei, lit ik it jim even sjen. Ja, dat is myn maat Eelco. Hoi. Goeiemiddag. Dit wurdt in nije wenning. En hoe giet dat? Dat, eh, dat giet goed, ja. Dat giet foar ús giet it goed, ja. Dat foar ús daaglikse kost, hè. Dus, eh, Ja, foar my net. Nee, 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 foar jim net, nee. Dus hoe wurket it? No ja, wy flechtsje dit allegear yn, want dat al dy eh, eh, balken op dy kisten steane, dan dogge we der blokjes oan, litte we it sakje, dan komt er ûngefear sa heech. En dan wurdt der beton stoart. En dat is in slach, ja, dat moatte je, dat moatte je leare. Dat, dat kin je net yn in wike. Ik bin no seis jier flechter. En fynst it leuk? Ja, ik fyn it prachtich. Ja. Ik soe it net eh, niks mear oars wolle eigentlik. Nee. Wat fynst der sa moai oan dan? Ja, it is toch wol swier wurk en eh, dêr kinst dyn enerzjy wat kwyt. En, eh, ja, moai bûten de hiele dei. Mar bist dan ek goed yn it flechtsjen fan hier? Nee, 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 dat, nee, dat kin ik, eh, nee, helemaal niks, nee. Allinnich izerflechtsje, dat hâldt by my eh, op. Ik kin wol. Ja? Fertel ris. Ik ha hynder, dus der moat ek wol even in flecht yn. En dat doch ik ek wol even oan mei. Mar ha jim in bytsje in leuke klik mei elkoar? Jawol, jawol. Jawol, dat giet hartstikke goed. Jawol. En dat is tsjintwurdich in toer om eh, nou, jeugd derby te krijen yn de hiele bou. En eh, nou ja, dit, dit is in jonge dy't wol. Weinich maten fan my dy't eh, dy't yn de bou wurkje. Ik bin eigentlik de iennige. De rest sit ynderdaad, ja, dy sit noch op skoalle of sokke soart dingen. Ik bin eigentlik echt de iennige dy't op de bou wurket, ja. Ik tink dat se dat wat better, eh, better beleanen, better dienen, dat der ek wol wer wat mear jeugd kaam. Ja, sa's sy wat der froeger op LDS siet en wat der no sit. Der sit niks mear yn wezen net. Op, op, op dy opleidingen net. En, nee, se wolle it wurk net dwaan. Dus it is eigentlik it lêste hûs fan Fryslân wat noch boud wurdt? No, dat, dat hoop ik net. Je moat noch even, dus dat hoop ik net. Ik net sa hiel lang mear, mar toch. Ik moat noch wol even trochgriene. No, sukses noch mar even, soe ik sizze. Ja, dankjewol. En eh, lekker genietsje fan it moaie waar. Dat komt helemaal goed. Jim ek.